Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sisekule ndaba kaGlory Lepo baphulaphuli. iKaizer Chiefs seyisithathile ke isigqibo sokubana ke iyamkhupha uGlory Lepo. iKaizer Chiefs seyisithathile isigqibo sokubana ke iyamthengisa uGlory Lepo. Ngokwendaba ke eziphuma konondaba abaphezulu xa bebechwechwile ke bebheka pha kwelizwekazi laseNaturena apho ke beyoqonda ngemeko kaGlory Lepo. Khumbula loo nto kubana ke isizini seyizovulwa, iKaizer Chiefs ngecawa lasiya kuyo idlala iToyota Cup lelaqela lapha eZimbabwe. Zizinto ezo ke kumele zikhawuliswe zazeke into kubana ke imicimbi yoGlory Lepo le izawuhamba iphelele phi. Seyisithathile ke isigqibo malunga noLepo ke iKaizer Chiefs lokubana kuyamchitha. Zininzi ke iitim ke ekubalula into kubana ke uLepo bezimngxangele. Uqala pha kwitim ekubizwa ukubana ke iAswell SC, ibe iAl Nassr Benghazi, ibe iRaja Athletic Club, ibe iWydad, ibe iAl Ahly Benghazi, iAl Benghazi eyapha eLibya. Kodwa ke ngokwendaba ezifikayo zizokubana ke iKaizer Chiefs yamkele ii-offers kwezi tim zimbini. Kule tim yapha eMorocco iRaja Casablanca yamkela ioffer kulaa tim yapha eLibya ebizwa ukubana ke iAl Ahly Benghazi. iAl Ahly Benghazi yeyapha eLibya. Kuthiwa ke zawushiyana ngotyefezo zona zombini. uLepo kuthiwa ngoku mahle amahlongane ngaphezulu akhethe ke itim ezokwazi uyowela kuyo, abuye ke ngoku atsho uKaizer Chiefs okubana ke yeyiphi itim acinga into yokubana ingalungela yena. Emveni kwake iKaizer Chiefs ke yamkela imali kube kuphelile pha ngoGlory Lepo. Siselapho ke kuGlory Lepo zininzi ke izinto ezithethekayo malunga nayo into yokubana ke esi sigqibo usithatha emva kokubana ke naye caba ke kuhlaleni kwakhe apha eMzantsi Afrika kukhona ke ekungahambi kudibane ngoba ifemeli yakhe kangedeske debe iyalunga isesimeni sokubana ingazohlala ke eMzantsi Afrika. Kuthiwa sesinye zezizathu mhlawumbi abantu abasicingela into yokubana ingaba kuLepo ke siye samnyanzelisa into yokubana makawutshintshe uMzantsi Afrika. Khumbula loo nto yokubana uLepo ngomnye wee-players beziphakamise kakhulu apho kuKaizer Chiefs. Ndiqinisekile wonke umntu ke bejonge into yokubana xa kuvula le season uLepo uyawufika aphakamise kakhulu. Ii-players ezininzi zawufikela esandleni sikaLepo. Yothuse umntu wonke into yokubana ke iKaizer Chiefs ivume ke ukukhulula uLepo yokubana makaphume ahambe. Okubalulekileyo ke ii-players ke zinelungelo lokubana xa ingaziva ngcono kuleni ndawo ikwazi into yokubana icele kuba ayinophosa kwenye indawo apho ke iyawujonga into yokubana ayinoziva ngcono nakhona. Asizumsola kuLepo, into esawukuyenza sawuthi thina phaa kuLepo mfana omdala sokufisela intlahla, sikunqwenele le mpumelelo nalapho yakhona. Wenza kanjalo ke ndodana. iKaizer Chiefs isebenzile kula icala yakuveza, wabona lihlabathi, wabona iAfrika. Wenza kanjalo ke nalapho yakhona ke ndodana uphakamise usebenzele igama lakho. Ayikho enye into sakuyithetha. Injalo ke baphulaphuli, ningangena ke nonke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.